name that is above every name, Jesus Christ, the Son of the living God. Amen. O le agaga fiafia tatou te faatasi i lenei afiafi. Talitonu ua uma le tatou lauga. Amen. Hallelujah. Sa matou faatasi ma le susuga o le Taitai. Ia, o le failauga foi, e tau komi foi i isi taimi. Fai atu, malie lau susuga, e toatele le matou aiga, amata mai lava i le ulumatua, faamasino, loia, fomai, e tau lava la ia te au e pito itiiti lava. Ia o isi la taimi, e tau amio faauii foi. Viia le Alii. Ioe. Te i ua e vaavaai mai i se isi vaega le malualii, se tulaga faapena, ia, e te fiu e sue e te le maua i nei. Viia le Alii. Haleluia. A o le agaga faafetai ua tatou feiloai i lenei afiafi. Lona agalelei. O ai se iloa, o ai na iloa tatou te feiloai i lenei afiafi. Viia le Alii. A o auala le Atua, e le o auala ia o tatou. Praise the Lord. Ou te fai atu la ua uma le tatou lauga, leaga ua vaai le fiafia, le sanisani a le fanau a le Atua. What else do we want? Amen? Fai mai le tala a le Tusi Paia, o le loto fiafia o le vailaau aoga lea. Amen. Hallelujah. Vaavaai atu la lenei afiafi, sanisani a le Ekalesia le fanau a le Atua. Ia ua faatupu fiafia foi i le loto ma le agaga, ua faigofie foi le tatou mataupu i lenei afiafi. Praise the Lord. Ae tatou te le i o le upu a le Atua, tatou tatalo. Talitonu lea, ou te le iloa pe sao fai mai o lea anapogi le Ekalesia. Leai. Ia, viia le Alii. Ae tatou tatalo faifeau, ae tatou te le i oo atu i le upu a le Atua pe le i sopoloa foi le tatou vaa i le upu a le Atua. Ifo mai lou ao tatou tatalo. Ieova e lo matou Atua, toe tapa lau afio i lenei afiafi le Atua. Matou valaau atu le Alii, o oe o le Atua soifua. E leai se mea e faigata i lau afio. Fa mai lava lau upu le Atua, o fea o i ai le toalua po le toatolu, e te i ai le ogatotonu le mu le Atua lo matou Atua. Matou tatalo le Atua, o oe o le fomai o fomai, e le i liliu oe o ananafi ma le aso e oo i le faavavau. Pai ifo, pai ane lau auauna le Atua a o taatia o ia i le moega le Alii. Faamalolo i lona tino le Atua. Faaatoatoa le malosi, auauna ai pea mo oe le Atua lo matou Atua. I lou suafa Iesu le Nasareta, ua matou ole ma matou valaau atu ai, alalaga le fanau a le Atua. Amene, amene. Ia, na e momoli mai alofaaga, faletua ia Hope, aemaise si matou ekalesia. Ia, o le matou ekalesia, o le ekalesia papalagi. Ia, o nisi foi o taimi ua tafiu foi e gagu, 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 gagu. Ae vaavaai atu lava, e tau leai ni palagi. Ia, faafetai la i le Atua ua maua le avanoa, ia ou te faa-Samoa i lenei afiafi. Faafetai foi i le Atua ua feiloai foi nisi o afafine, Sister Vicky ma nisi o latou masani na matou mafuta, viia le Alii. Ae la tatou o lea i le upu a le Atua. Praise the Lord. Le afiafi lenei ou te fia talanoa ia te i tatou i le tagata nei o Tavita. Tavita. O le a le mafuaaga ua tatou talanoa ia Tavita ona o lo o i ai se mea o lo o agai mai. Mo lou silafia, o lo o i ai se mea o lo o agai mai. E ao la ia te oe ma au le tagata kerisiano, e ao la ia te i tatou tagata faatuatua i le Atua e tapena ai o tatou tagata. Viia le Alii. O le tagata lenei o Tavita fai mai le Tusi Paia, fai mai le Atua, ua ou maua Tavita le atalii o Iese. O le tagata e tusa o maloto, viia le Alii. Lona uiga e tau mai na ia te i tatou, o le tagata e saili i le Atua, o le tagata e malamalama i lona Atua, o le tagata e iloa le mea e fiafia ai lona Atua ma le mea e le fiafia ai lona Atua. Viia le Alii. Praise the Lord. Au te fia aumaia la le Salamo e 27 a lona fuaiupu e 4. Fai mai Tavita, e tasi le mea ou te ole atu i ai. Tasi le mea ou te ole atu i ai. Le lua, le tolu, le whā. Tasi lava. One thing that I desire and I seek my God for. Mea la ngā le la kako talanoa i ai. Viia le Alii. Afai you're okay, ia ka ralo mai kako rima. Praise the Lord. Hallelujah. Tasi le mea fai mai Tavita, ou te ole atu ai, ma ou saili iā Ieova. Praise the Lord. Ou te fia nofo i le fale o Ieova i aso uma o lou ola. Praise the Lord. E le o talanoa mai la Tavita, e fia sau Tavita na o le nofonofo ai i. E le o le mea na la e talanoa mai le Tusi Paia. Tasi le mea ou te ole atu ai i le Atua. Ou te saili ai i le Atua. Praise the Lord. E te iloa le Isaraelu. O fea lava e fealuai ai le Isaraelu, e sisi ai le faamalama. Aisea? Leaga la e vaavaai i o Ierusalema. Te iloa le taimi e alu ai le malaga, o le malaga lea o le a matou o ia mo nisi ma le silafia, probably they're gonna first time. But for me, this is not my first time. This is my seventh time. O le faafitu lea na alu i Isaraelu. A lou vaavaai atu la pe a agai le vaa i Isaraelu, e i ai taimi e o ai le au rabbi ia ka ke vaai faapenei fai lo latou ulu ma latou pulou. Na o la i tua ma latou tutū i tua le vaalele, faasasaga i luma ma ifo ifo faapea. O le a le mea la e tupu? O la e faasaga i Isaraelu. E faasaga lava le Iutaia i Isaraelu, e le faasaga i se isi mea. Ae a oo la na oo i totonu o le nuu o Isaraelu, na faasaga loa la ia Ierusalema. Ae a oo la na oo i totonu tafai, ona faasaga loa la ia le ato laau. O le ato laau o le Atua, o i ina e afio ai le Atua, e i ai le mamalu o le Atua. Haleluia. Praise the Lord. O le mea la lea, lea saili e Tavita. Saili e Tavita le mamalu o le Atua. Fai mai, ou te saili ina ia ou iloa atu lou matagofie. Praise the Lord. Hallelujah. O le mea lea e vaavaai atu ai i le augatupulaga muamua lea. Amata mai le tatou galuega i Samoa le augatupulaga muamua, sa latou vaavaai le mamalu o le Atua. Faafetai le Alii. Augatupulaga muamua le susuga lea ia Ieti Mageo, latou ia na asa le vatuitui o le galuega. Oo mai le augatupulaga lona lua, latou ia o Siosi Mageo, Samagi, Poe ma i latou. Na ona latou tilotilo i ai. Ae oo mai le augatupulaga lona tolu lea i ai tatou, e le i vaai tatou i le mea la na vaavaai ai o. Na o i na latou vaavaai ai, a o i na latou tagotago i ai. I na latou vaavaai i ai, a o i mea lea i ai tatou, latou te le i vaavaai i ai. We've been in good meetings, but that's about it. E mafai ona tatou oo i sauniga tatou te vaavaai ai le agalelei o le Atua, tatou te vaai ai vavega o le Atua, Ae le i oo tatou i le mea tau o le mamalu o le Atua. Viia le Alii. Ua afio mai le mamalu o le Atua. When the glory of God comes, we cannot handle it. This flesh, e le mafai e le tino lea le mamalu o le Atua. Tatou vaavaai le muamua le tupu a lona mataupu e 8, lona fuaiupu e 11. Ua le tatou faitau faatasi ai ia, ua le mafai e le aufaitaulaga ona tutū e auauna ona o le ao, auā ua tumu le fale o Ieova, le pupula o Ieova. Ua tupu se mea faapea? Ia. We've been in good meetings, but we haven't been to this. O le mea la lea e malamalama tele ai Tavita. E i ai le taimi e afio ifo ai le mamalu o le Atua. O le mea la lea e fiafia Tavita e alu i le fale o le Atua. E i ai foi le upu a le Tusi Paia e faapea, Your presence is more than life. Ua ua tofotofo Tavita i le mamalu o le Atua. Fai mai la le tala a le Tusi Paia, a afio ifo le ao faaniutu, a afio ifo le pupula o Ieova, ua le mafai e le aufaitaulaga ona faia le latou galuega. O le taumafai e sii se mea ua le mafai. Aisea? Le mamalu o le Atua. Church, we haven't been experiencing this. Talitonu ua vaavaai ai latou. Le augatupulaga muamua. Ou te iloa na vaavaai i ai le augatupulaga lona lua. A le augatupulaga lona tolu, e le i vaavaai ai tatou. E fai lava lau tala na ou faaolaina. Te iloa ia matagi e tatou te vaavaai i ai. A agi le matagi, ua e fai mai e i ai le mata o le matagi. Ae a oo la tele le matagi ua tele faapenei ona agi la ai. O le ogatotonu o le matagi, e pei o le malosi na o le matagi. A o siusiu o le matagi, e moi lava ae le malosi tele. O lau au la faatusatusa ai, o latou ia na latou i ai le ogatotonu lemu o le malosi o le agaga o le Atua. A ua oo mai le augatupulaga, na ou faaolaina, faaolaina i le siusiu o le malosi o le agaga o le Atua. A o se tala fiafia lea mo i tatou. E leai se mea tatou te popole ai. Leaga e fai mai tala Tusi Paia le Tusi o Iakopo lona mataupu e 5 lona fuaiupu e 7. Fai mai e i ai le uaga muamua ma le uaga mulimuli. Fai mai e i ai le mea e faatali ai le faifaatoaga, le tagata galue faatoaga. E galue o ia ma faatalitali i le fua aoga. O le fua aoga la lea fai mai e faatalitali foi ia e le uaga muamua ma le uaga mulimuli. O le uaga muamua ma le uaga mulimuli o lea faatusatusa i le malosi o le Agaga Paia. Ou te talitonu la le uaga muamua ua tatou vaavaai i ai. Ou te talitonu le uaga muamua le na faasolo mai ia lava le taimi o le Pentekoso e oo mai lava le taimi lenei. A o le uaga mulimuli, o le uaga lea o lea tatou te faatalitali i ai. Fai mai foi tala tatou te faalogo ai, o Isaraelu po o Ierusalema, o le uatiga o le Atua. Israel is God's watch. We look at Israel and we interpret the scripture from there. A tatou vaai la i tausamiga le fai mai ai tala Tusi Paia, ua e fitu tausamiga, the feast, feast. E i ai le Paseka, e i ai ia uluai fua, e i ai ia le Pentekoso, o mea nei ua uma ona tutupu. O le Paseka na maliu ai Iesu. O le uluai fua, o ia ua vaina atu lona ua toe tu o ia ma avatu le tama na malie atoatoa le tama. Pentekoso, le aso o le Pentekoso, mea ia ua uma. Ae a tatou vaavaai la i Isaraelu, e lua foi seleselega i le tausaga. E lua seleselega i le tausaga. Seleselega muamua, E amata ia Mati, seia paia Aperila. Pei o le talo. A toto le talo 5 masina, 7 masina, ai loa le talo. O Isaraelu la, o Mati ma Aperila le latou seleselega. O le taimi foi lena, o le taimi o le uaga muamua. E gasina tamai timu lava e faatimu ai. Ia ona maua lea o le seleselega. A o le taimi foi lena, ia Mati ma Aperila, o le taimi foi lea e fai ai tausamiga ia e tolu. Tausamiga lea o le Paseka, tausamiga lea o le uluai fua, ma le tausamiga lea o le Pentekoso. A o o la ia Setema ma Oketopa, o le taimi na o le Yom Kippur, which is atonement, Feast of Trumpets, ma le Feast of Tabernacle. O mea ia la i totonu o le tusi a Levitiko. Levitiko 23. E le i tusitusia e le Atua le tusi, na ona faataatia i ina. Na tusitusia e le Atua le tusi, ona o ana fuafuaga i mea e agai mai le olaga. Viia le Alii. E oo foi le taimi na afio mai ai Iesu, na valoia le afio mai o Iesu, ae le i foafoaina le lalolagi. Tele la mea i totonu o le Tusi Paia, e le o ni mea o se kegi. O mea ua uma ona fuafua e le Atua. Viia le Alii. Tatou vaavaai la ia Mati ma Aperila o le seleselega muamua lena, po o le uaga muamua. O le mea lea lea tatou te vaavaai atu ai, o le seleselega mulimuli. O le seleselega mulimuli foi a Isaraelu e tupu ia Setema ma Oketopa. O le taimi foi lena o le tausaga e fai ai le latou tausamiga lea o le atonement, sosoo ai ma le sosoo ai ma le ma le ma le ma le, ma le Feast of Trumpets, sosoo ai loa ma le Feast of Tabernacle. A o le mea foi lea ou te fia tau atu, a oo nei la ona pau le uaga mulimuli lea i le taimi lea, fai mai le faamatalaga e faafitu lona malosi. Nisi o, nisi o tala pei o, o le taimi nei iā tatou nei i Seattle, e sina tamai timu lava, sina tamai kulukulu. Ae ou te le iloa le taimi e matuai pau ai le timu. Ae ou te iloa e i ai le taimi o le tausaga e faapena ai, pei ia la matuai sasaa mai le vai. O le ata foi lena o le Agaga o le Atua ma le Agaga Paia. O le ata foi lena o le mamalu o le Atua. O Isaraelu la, o le, o le taimi lena o Setema ma Oketopa. Lea la tatou te iloa, o le mea lena o lea tatou te vaavaai atu ai, o lo o agai mai. Can you say amen? Mea la lea lea fai mai ai le tala a le Tusi Paia i le muamua o le Tupu, lona mataupu e 8, lona fuaiupu 11, ua le mafai e le aufaitaulaga ona faia o latou galuega. They cannot do their work. Why? Because of the power of God. Ona o le mamalu o le Atua. Masalo ai i le agaga o le Atua ma le mamalu o le Atua, e leai ma se isi o tatou e na mafai ona nofo mai se i tulou. Why? Because of the power of God. Praise God. Hallelujah. O le mea foi lea na fai mai ai le tala a le Tusi Paia i le 2 Samuelu lona mataupu e 6 a lona fuaiupu e 12, ua manuia le aiga o Opeta Etoma ona o le ato laau o le Atua. Le ato laau lea le Atua o fea lava e fealuai le Isaraelu na te mai tautuina o i le fale fetafai. Na te mai tautauina vaavaai Ierusalema, vaavaai Isaraelu, o lona mafaufau o le mamalu o le Atua. Praise the Lord. O le mea foi lea ia Tavita, o le tusitusia e Tavita, tasi le mea ou te ole atu ai i le Atua. Tasi le mea ou te saili ai i le Atua, ina ia ou nofo le fale o Ieova i aso uma o lou ola. He wants to taste the glory of God. He wants to taste the power of God. Lona uiga la a tatou faatusatusa i le taimi lea le amataga mai o le O le uaga muamua lea tatou te faalogo ai i vavega. Ou te le iloa pe malamalama ai nisi o tatou. A o taimi le amataga mai o le galuega, matautia le galuega e faalogo i ai ou taliga. I le tagata lea o Makisua, ia ma nisi o latou, matautia foi le faaaogaina e le Atua o latou olaga. A o le manatu lea, afai na, afai na matautia le faaaogaina o le uaga muamua, a lea fai mai e i ai foi le uaga mulimuli, a o le uaga mulimuli e fitu, e faafitu lona malosi atu le o le uaga muamua. Man, can you imagine what's going to happen? Can you imagine? E nofonofo a oe ma e faapea, woka, soli. Afai la e malolo le mai i, o ai na iloa, tutū le oti i. E le i oo ai tatou. A o mea ia lea valoia le Tusi Paia. Can you say amen? Ekalesia, o mea la nei e ao ona tatou tapenapena i ai. Ua e mafai ona mai le mamalu o le Atua, pasi tatou ona o le lē tatou tapenapena. Praise the Lord. Ou te fia mai ai la le tusi a Kolose, Kolose lona mataupu e 3, a lona fuaiupu e 12, fa mai Paulo, ia oofu outou i le alofa mutimutivale, ma le agalelei, ma le loto maualalo, ma le agamalu, ma le onosai. O le a le mea lea e tautala mai ai Paulo? O lea e tautala mai Paulo i le aiga o le Atua. Lea e tautala mai Paulo i le va o le tasi i le tasi. O lea la afio mai Iesu, lea tatou te vaavaai atu le afio mai Iesu, ma tatou faatalitali i le uaga mulimuli, o le uaga mulimuli lea, o le a tapenaina le Ekalesia. Leaga e le sau Iesu i se Ekalesia manumunumi pe pona, e sau Iesu i le Ekalesia ua lava tapena. Can you say amen? Hallelujah. Ua lua nei au afafine ua fai o la faipoipoga. Tasi le teine e matuai o lona mafaufau le taua o ofu ma tulaga faapena, o se mea lelei. A o le isi teine, ia, o lona mafaufau, ia maua se ofu maua. A ou te fia tau atu le taimi na fai le faaipoipoga, manaia ia o laei a si au fanau na fai. E faapena foi la le taimi e afio mai Iesu. E le afio mai Iesu e avatu se ekalesia e manuminumi pe pona. E le mafai ona tatou omai e fai se faaipoipoga, ae se i tulou lava, e masaesae o tatou ofu. E kua faapea le faifeau ae masae atu ai e kau i lalo. E sao? O le ata lea o le ekalesia e tatau ona faatauaina o tatou mafaufau. O le ata lea o le ekalesia e tatau ona tatou faatauaina. O le a la le mea lea e talanoa mai ai le Tusi Paia? Fa mai Iesu, e iloa outou o ou soo e e iloa outou e tagata o outou ou soo, pe a? Pe a outou fealofani. E le sau Iesu se mea fevaevaea'i. E le sau Iesu se mea e ku mai nisi o, e ku mai nisi i. O le ata ngā le ofu whaanga le masae mai a i e kau lalo i. Can you say amen? E si ia whapea le ofu ae, o, ko se pū i. Tau maua mai. Aleluia. O le afio mai Iesu le ekalesia e le pona, e le maanuminumi. Praise the Lord. O le ekalesia e pei o le lalagaina o le ietoga. E lalaga faatasi, e mau faatasi. E faapena le ata o le ekalesia le vaavaai atu ai tatou. A o ai la e tapena le ekalesia? Le agaga o le Atua. Le mea lea tatou te faatalitali ai. Le tatou faatalitali atu le mamalu o le Atua. Amene. E ao ona tapena ai o tatou loto. E ao ona tapena ai o tatou tagata. E ao ona tatou saili i le Atua. Praise the Lord. O tala toeaiina, e le nofonofo lava ke ua maua. Praise the Lord. E ao ona faia se tatou galuega. O le mea lea ua i ai nei le lalolagi i le taimi nei, ua fiafia tele mea maua fua. They love freebies. Ae ou te fia faamalosi le Ekalesia lenei afiafi, e manaomia ia te i tatou ona tatou galulue, fai se tatou galuega e maua ai le mea lea le tatou talanoa i le afiafi lenei. Viia le Alii. E te iloa toeaiina i aso la, e le taitai ma sua mai le toeaina seiloga e fai le galuega. Manatua le toeaina ia Isaako. Isaako lona fanau ai, Esau me Iakopo. Ua vaivai le toeaina, tala lea a le Tusi Paia. Ua vaivai le toeaina, ua oo le taimi ua matua ai ua vaivai. Sa faapea atu lona tala i lona atalii o Esau, Sau, sau na alu, alu e a? Alu e fai mai se mea tausami. Sau na alu e fai sau feau. Sau e alu e fai sau feau aoga. Au te le i faamanuia atu ia te oe. Can you say amen? O aso nei ua tele tagata e manao i le mea maua fua, ae galo ia te ia e faia le galuega e maua ai le mea lelei. Praise the Lord. Ou te mafaufau lava pe i ai se tatou itu Iutaia. Ah. O toeaiina foi, e pau lava le taimi e masua mai le toeaina, le taimi lea e lomi ai vae. Taimi lea e lomi ai. Ua le toe i ai ngā mea i nei taimi. O le tupulaga lea ua i ai nei, na le instant lava, ia ka'u mai loa, ka'u mai loa. Ah. A o aso la, so le ta'i lua itulā o lomi, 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 oka. A o le taimi lena e masua mai ai le toeaina. Can you say that? Youth, take notes. Take notes. Hallelujah. E fai muamua le galuega ona maua ai lea o se mea. Can you say amen? Hallelujah. E oo foi la ia te tatou, e fai le tatou galuega. O a ni mea ua masaesae, ia suisui, suisui. Se i tulou lava, o a ni mea ua pu i, suisui. Hallelujah. O lea ou te tautala, o le mafutaga a tatou. Hallelujah. Leaga e le afio mai le Atua se mea e fevaevaea'i. Fai mai lava le tala a le Tusi Paia, o fea e i ai le toalua po o le toatolu. E le manao le Atua se toa-10, 20, 30. Pau lava le fuainumera le fai mai le tala a le Tusi Paia, 2, 3, uma. A o le 2 ma le 3 lea, o tagata ua faapenei o latou loto. Hallelujah. O tagata ua mafana o latou loto. O tagata ua tuufaatasia o latou loto. Avatu se tatou taulaga pati i le Atua i lenei afiafi. Fai mai la le tusi o Kolose, ia oofu outou. Ekalesia, Kolose 3 fuaiupu 12. O le tatou, o le tatou toniga la lea, e le o togina tatou o le blue and green. Ua tele lava isi o outou na le blue and green a. So kukasi ai lou vae. There's nothing wrong about football. There's nothing wrong with that. Praise the Lord. But I want you to know that the Bible says to be clothed with these five things. To be clothed with tender mercies, to be clothed with kindness, to be clothed with meekness, to be clothed with good works, and to be clothed with patience. Hallelujah. Lona uiga fai mai ia oofu outou i le alofa mutimutivale. Aisea, taua ia le alofa mutimutivale. Aisea, le taimi ua manaomia e le isi, ua manaomia e le isi le fesoasoani. Na fai mai loa le taitai ia outou, Don, a paia le auga i o i le Midway. Fai atu, o le a? E le o i ai le faifeau, fai atu, number one. Ke oo i o, viia le Atua. Aisea? Lau te iloa o le ekalesia, o la e manaomia le fesoasoani. o le faifeau la i o i le falemai. O le agaga fiafia foi lea e auauna mo outou i le afiafi lenei. Ma lou tatalo i le Atua ina ia faapena ona maua se mea aoga i lenei afiafi. Na fai mai a le taitai o fai atu, o oe le pule, fai e oe le tonu, o au lea ou te sau ou te auauna. Praise the Lord. Avatu se tatou taulaga pati i le Atua. Alofa muti muti vale. Tatou toniga ga. Lua, aga lelei. Lona uiga o le aga ae lelei. E le leaga. O aga ia e leaga, ia, o ka, ia, ou te le fia talanoa au i ai. Ia ngā e te iloa. Ngā e te iloa. A o mea ia lea tautala mai Tusi Paia. Mea ia lea tautala mai Tusi Paia e tapena ai o tatou tagata. Viia le Alii. A oo le taimi o sauniga, ia agalelei. Aua le agaleaga. Aua le nofonofoa. Aua le nofo i le fale. E ua ka vaivai foi. Fa mai si taitai mai, ia, fai ae, fai tatou tuanai ae o loa. Leaga e tua foi oulua i o, fai atu, aua le popole. Se o lea e i ai le malosi i le Alii. Amen. Hallelujah. Ma tatou fellowship ia se i tatou fellowship. Ia a oo loa i le taimi o le a alu ai, ia alu loa. Viia le Alii. Can you say amen? Agalelei faamalosi, faamalosi le Alii. Tolu, loto maualalo. Manaomia tatou le loto maualalo. Humble heart. Praise the Lord. O le isi tagata na vaavaai i le mamalu o le Atua, o le tagata nei o Mose. Na fai atu Mose i le Atua, le Atua, ou te fia vaavaai i lou mamalu. Fai mai le Atua, Mose, e leai se tagata e vaavaai i le mamalu ae ola. O le a ou faapasi atu i ou luma, o le a e le vaavaai mai i ou luma, ae te vaavaai i lou patua. Na e vaavaai la ia le mamalu o le Atua. Faapasi atu le Atua na vaavaai Mose le mamalu o le Atua. A o Mose foi, e ta'u loa Mose e faapea le tala a le Tusi Paia, lau auauna o Mose. My servant Moses. A ta'u Aperamo, Abraham, my friend. A ta'u Isaako, Isaako, the fear of the Lord. Ae a ta'u la Mose, Moses, my servant. Praise the Lord. Mose lau auauna e sili ona maualalo lona loto i tagata uma o le lalolagi. Praise the Lord. Ekalesia, a tatou fia vaavaai le mamalu o le Atua. If we want to see the glory of God, we gotta have a humble heart. Praise the Lord. E ao ona maualalo o tatou loto. Viia le Alii. Fa, agamalu, meekness. Lona uiga e ko'a lava le kai. E ko'a i kemi uma. E vevesi a le lalolagi a la e ko'a. Can you say amen? Sa fai le talatalaga a le matou aiga i le vaiaso lea na tea. Ia o le suafa foi e le se tamai suafa. O le suafa e tele le suafa. Ia alu alu vevesi. La ou te nofo. Vevesi, vevesi, vevesi. Ua leai se tonu. Fuli mai loa fai mai, ia, tuu atu susuga i le faifeau, o le a saga fesoasoani mo i tatou. Ia talanoa atu loa i mea ia. Faavae le tatou aiga i luga o le alofa. A leai se alofa, e leai se uiga o le mea a tatou lea e fai. O lea e sau le tagata e sisi ala ia fua. Leai se uiga. Manaomia le alofa. Can you say amen? Ia na latou vevesi ala ia. A la ou te nofonofo. Manaia le tagata e agamalu. Ah. E vevesi a le lalolagi, a la e to'a ia. La e to'amālie ia. Ae le o le vevesi mai loa lenei pa, ia, o le pakua age e le i palapala. Ioe. Sa ou sosoli kapolegi foi i aso la. Ah, e oo uma ia tatou. Ae a agamalu ma le loto maualalo. Can you say amen? Tatou te mafaia mea ia finagalo ai le Atua. Ma le mea mulimuli, manaia o le mea lea fai mai Paulo, patience. O le patience la, ou te fiafia la le faa-Samoa. Fai mai le faa-Samoa, onosai. Ah, onosai. O le a le upu lea o le sai? A e le fiafia loa ua e sai. A e le fiafia loa i mea e fai ua e sai. A le faia mea i le mea e te finagalo ai ua e sai. Totonu o lou aiga e le faia e lou loomatua le mea e te manao ai e sai. Le faia e si ou toalua le mea e te manao ai e sai. Le faia e le fanau le mea e te manao ai e sai. O le sai lena. Ae fai mai la e a le upu a le Tusi Paia? E oono lau sai. E oono lau sai. La e faalogo atu lava ua fia pa mai fafo le sai, a la e ke oogo. Ah. Yeah, turn to your neighbor and say, ono lau sai. Ono lau sai. Avatu tatou taulaga pati i le Atua i lenei afiafi. Hallelujah. Praise the Lord. Ma le mea mulimuli na e fai mai ai Paulo, o le lautua o nei mea uma, le ofu lea a, o ofu outou i le alofa mutimutivale, agalelei, loto maulalo, agamalu, logalima, ono lausa'i. Ae fai mai la Paulo, above all these things, logo uiga o le mea taua la lea o le a talanoa ai. O le faa-Samoa, o le lautua o nei mea uma, o le alofa. O le a le uiga o le lautua? O le a le uiga o le lautua? Te iloa a ofu le luau, a, e muamua le lau lapoa foi lele. Faapenei le maka o le lau. A, o le lautua lena. Ia tatou faaigoa ia o le back leaf. Manaia le faaupuga e toeaiina le mea a. A o le faapalagi o la e fai mai, above all these things. Lona uiga la e fai mai Paulo, this is the most important thing. Ae fai mai le faa-Samoa, o le lau taua lea. Leaga o le lau lea e ofu mai isi lau. Ah, viia le Alii. O le a la le lautua? O le alofa. Praise the Lord. A leai se alofa ia te i tatou, e faia fua tatou mea ia e fai. Sisi mai le fua lea, sisi mai le fua lea, sisi atu lau fua. Ah, leai se alofa. Ekalesia, ia i ai le alofa o le Atua i o tatou olaga ma tatou tagata. Fai mai le tusi a Korinito, muamua le Korinito lona fuaiupu e 13, e mafai ona tatou tautala i gagana tagata. E mafai ona lelei lou faasepaniolo. E mafai ona lelei lou faa Green State. Ou te le iloa pe i ai se gagana i nei Seattle. Ah. E mafai ona lelei lou faasapani. E mafai ona lelei lou faasiamagi. Wunderbar. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, po o le tautala foi i gagana o agelu, ae leai se alofa, ua avea i tatou o apa ma mea taalili. Sounding brass. It's just sounding brass. Ping, ping, ping. O le ituaiga mea lena e oo i ai tatou. Fai mai o le su mepalo, tagitagi. Lona uiga la, e taua ia o le alofa Ekalesia. Alofa le faifeau o lo o faataotolia i le falemai. E te iloa outou Ekalesia, o le taimi lava tou te lalaga faatasi ai faapea outou loto, tou te vaavaai i vavega o le Atua. Tou te vaai e leai se mea faigata. Tou te ole atu lava tali mai le Atua. Tou te ole atu tali mai le Atua. Leaga ua vaavaai ai ou mata. Praise the Lord. Leaga e taua le mea lea e talanoa mai ai le Tusi Paia. O le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Tolu persona a le Atua, ae fesootai uma persona ia a le Atua. E leai se persona e oso faapea, oso faapea, oso faapea. Tolu persona, ae fesootai uma persona ia e tolu. O le ata na o le Tolu Tasi Paia, o le ata na o le Atua. E tolu, ae tasi. Fai mai le tala a Paulo, Tasi le papatisoga, tasi Keriso, tasi le Tama, tasi mea uma. Viia le Alii. A oo lana tasi o tou loto i le Atua, ke ia ua mafiki mai luga le faifeau. Praise the Lord. E le o talafatu lea ou te talanoa atu i ai. E mafai lava ona tou malolo ai i le mea lena tou te mananao ai. But it depends on your hunger. It depends on your hunger. It depends on what you want. O lea e fealualuai le Atua ma saili. Le a le tala a le Atua i le tama lea o Tavita? Ua ou maua Tavita. God has found a person. Ua ou maua Tavita le atalii o Iese. E tusa o maloto. Can you say amen? Hallelujah. Tatou tulai i lenei afiafi. Praise the Lord. Le agaga fesoasoani mai. Sing it, team. Hallelujah, Jesus. Le agaga o le Atua, hallelujah, Lord. Tuu atu lou loto i le Atua i lenei afiafi. O le a se manaoga ua sau oe i lenei afiafi? Ia e iloa ma e faatuatua e mafai e le Atua ona faafeiloai lou manaoga i lenei afiafi. Hallelujah. Sing it again. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Praise you, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah.